Hello? Hello. Ngiyakhona kazawa George? Ndinomen. Ndokanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda inokuthi ndikuze nizaphi nani? Kudala. Ndawo nani ndikwenza uma kwali remote. Oh, ndemngwemba uri nenta? Usase bali kuku. Ndinomen. Ndokanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda inokuthi ndikuze nizaphi nani? Kudala. Ndawo nani ndikwenza uma kwali remote. Oh, ndemngwemba uri nenta? Usase bali kukuza. Ndikudabha kuti mundimbe kuti nditani. Ndikufuna ukubuza ukuthi amuna nani kuti kwenzi bakuba akayatoki. Oh, ndenu zokuwawani kapena ndi mwina anali achibwenzano akale. Sichoncho. Kuli mwina apeza wina, inu mukutere, zikutere. Nanganja? Sikuzineneza koma mkhasa kuti mngamayi mulibe babwino. Iye, mulibe babwino ndinuwe ndifomufuwa mbwese mapokoso nyumba mwanga. Iye musiye naende. Akamaliza kuyenda weyo. Amabwera ati pakhombo pano. Sichoncho. Chili chonse pakhombo pano akupanga. Ndene ndandolecha azipanga zoma kupangazo. Namvundura mazeni yeni. Zazi. Hello? Hello. Ngiyakhona kazawa George? Ndinomen. Ndokanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda inokuthi ndikuze nizaphi nani? Kudala. Ndawo nani ndikwenza uma kwali remote. Oh, ndemngwemba uri nenta? Ndikulandirani ku program ya lero ya zikuchitika ife tili pano kuti tilankhule nkhani zimene zikuchitika kunjako ena munakumana nazo munamva ena anakumana nazo aneba anu akumana nazo ndeti mabwera nazo pano kuti tikambirane nkhanizo ndikuthandiza napo maganizo fwa zina ena zimakhazi kuwasokoneza akubayalika nazo ndeti kabwera pano kuzathandizana timakhala kuti ena ndithuya chakukhosi tatsitsa pang'ono kupsha mtima kuzipshera mtima ndi zina zotero nkhani zimene tikambirane ku program ya lero yazikuchitika zikuchokera mu clip imene yangothayo taibwereza kawiri kuti atikangoyamba tikhale tayamba apo koma nkhani ndi zimenezo inu mayiona bwanji nkhaniyo maganizo anu ndi otani titsegule malayini posachedwa apa komanso ngati mukuonera kudzera pa Facebook ndiwerengeko ma message kuzolemba zina lanu kumene muli ndi maganizo anu kuti mukuti bwanji ndi aditi amene ayikonzekera kwa basi program iyi mori kunavuta program ya isa na yambe ndi nawo mutilole kuti yayi tiwachite introduce kachikena aditi anthu akuoneni munthu yo ndushu aditi avala chipewa achera chipewa iye chisizo chatengedwa kuti koma mwachena papera pake mavumbulutsa tuzituwe chipewa chogwirizana ndi munthu wavalayo Osati chipewa chabwino. Mamundu wachipewa chipewayo. Yakoma zili bwino. Tathokoza kwambiri. Iya, ino ndi mbale wanga. Clip ndaiona. Clip mwayiona. Ndi nkhani zoti zikuchitika mmakomomo. Mmakwalalamu. And lero ndi tsiku labwino kwambiri. Koma moni woyamba akuchokera kwa mai Msisia. Kundirande. Akuti mukapereke moni kwa Selina. Akuti mitu imene ikammaitenga kuti. Kuti maitenga kuti. Amsisi anzo amangirira cheni panopa kuti asachoke. Aonere ziti. Ayi chabwino nkhani ya bwino. Tathokoza moni so wafika. Iyayi. Selina. Nkhani ndi nkhani yophweka. Ndi nkhani yovuta. Ndi nkhani yokhumudwisa. Ndi nkhani yosekesa. Muli chipwirikiti mu nkhani. Muli chipwirikiti. Nzango kumana nkhani zochitika mu nkhaniyo. Nkhani ndi yambe mophweka. Sekuti anthu amayimbiridwa mafoni okha. Ena amachita kuti foni lichedwesa amathamanga wapansi. Ine ndikapeza. Kukauza. Mai Msisi ali ndikapeza. Mai ndakupezani. Koma siri uku. Siri uku. Uku. Mamuzi yontsika na uja. Ali uku.
wamadredi aja abulu ambali inde ali ndi amuna anutu kuti pansika patsoka paseri paja pali pachikontena paja kapangani information yonse kupereka yonse anthu amapeza nthawi yoti azikacheza za anzawo anthu amasowa zochita ndikumalowerera za mbanja mwa ena ndikusowa zochita mewo ndikutani iyayi ndikunena maganizo ndikumvesera chifukwa nkhani yoti oyi zingani yovuta ifika chili chonse chimene chimachitika pabanja pachi chimakhala ndi chiyambi ndi iwenzo munthu amene uli mbanjamo umakhala kuti zinthu zikuziona ngambo watu mona iwe umaona yena amakanisa ine wangasanga pange zimenezo ndekena kumawa ninkucha kwi amugwira hayi Selina mukaonetsetsa mklipi maya kumwati maya ali pa chiskirini ali chete wachitokhala pansi koma mpando ulipo pa dzikopo heaven on earth inde nanga sopano muli mkaka omwe tikasuzumira ayi mama zabwino bwino ndeyiwo kumuyimbira foni na umuza kuti chani pamene pagona nkhani ino pamene ndifuna ndilowerere bwino ndipo nina kuti mayi uyu anasandusidwa commodity cha nyumbamo amayi uyu ndi chimozimozi pamene inu khalani apa musamayende chezani ndi mipandoyi musadandaule chilichonse musamamveza bora mukukhaliridwa mpando usumene chabwino iwo ndi TV sakusiyana ndikanena nazo kuti housewife ndiyeti pa ndi akongolanso izo si housewife koma mayi awa anangogudwa kuti akhale nyumbamo iwo ndi mipando duz sakusiyana chabwino mwanimvesesa sindikunena kuti ndiwoyipa mayi yayi inde nanga ayikidwa nyumbamo ayikidwa nyumbamo bambuyo anaona kuti ndichokwanira kuti ayike mnyumba mayi oti asamamveza kunja kuti pano buzimafika pati kungoyika basi kungomkhazika nyumba mucha uya ati akamayenda aziti ndiokwatira komano atangomkhazika nyumba ati cholemekezekera kuchalichi cholemekezekera kunchito koma chibanja chenichenicho palibepo chibanja banjacho mulibe palibepo chabwino one nkhani ikuoneka yophweka koma ndifuna kuti azimayi amvesese lero ndikuzwani bwino kulowa mnyumba kapena kulowa mbanja ndikukangokhazikidwa si chinthu chabwino kodi uyo khazikidwa kungokutengani inuyo mayi ndikungokuyikani nyumba mukhala ni nyumba mayi nyama ndagula sausage ndagula mkaka ndagula chakuti ndagula inuyo muzingokhala mwafika paradise nde uyu ayi mamuna wanuyo azafa siku lina ndi pamene mtadzadziwa kuti inuyo mumangokhazikidwa malo amodzi mutasowa kolowera nkhani yafika kumaliro ndangoyitembenuza apa cholinga changa ndikunenetsa kuti inuyo mukakhala nyumbamo nanunso mayi muzitha kutuluka nyumbamo ukapanga china chake panjapo business chani muziza kumana nyumbamo ndiye kuti iweyo zochitika olubamboya ukamva foni kuti bamboya ali pakuti iwenzo utakumvesa kuti azona uyinasiyana naye pakuti lero tinauzana zakuti foni indiona indezo ndikuthamanga kuti upite kuti kodi mukulankula bwaji mamvesesa ndimaiterero ngani iyayi osatawa mabaona ndiye apapa ndikulowa koma ukufunako iweyo good pake ndimandiziwo maganizo na titi munthu wakana kuti foni yalibe naye ntchito zimene amuuza azisanaguisane nazo inu mukuti bwanji ine ndikunena kuti one it's either mayi awawa anangoyikidwa nyumbamo ndichokhala alibe ali amangovomera amangotero ndiwanga akamaliza kumene kwandipeza abale ino amwalende achoncho samachedwa ndi kunyumba kunoto mwanimvetsesa unangokhazikidwa nyumbamo amangokupatsana chiri iwe ndo mmene momwe avomereza pomwe ali mayiwa kuti situation yanga ni imene ineyo siningakwanise business ningofuna mamuna azingondipatsa chimene yako ndipasa zakudya mwati pali pawiri iPhone inso ili pati ili pamene papa basi mufera chani zimenezo zomwezo chabwino tu mayi amene waimba foni iyo kwa ineyo ndi mayi woti ndizoona akuwafunira mayi wazabwino waona munthu uyo wanimvesesa zinthu zoziona waonadi kuti mayiwo ndimapemphera nawo chikuchitika pa ndi chani
Kodi uyu ali maso. Mmene waonera mu zinthu. Ndi amuna acha uyu ndi ndani usho? Ayi kamwana akatu ali ndi kamwana aka ndi kamwana. Uyu ndi uti. Ndi ine ndioneke woipa koma ndisachule dzina langa ine nditani? Ndimuimbire mayi. Ndinguimbira amayi. Tamangana amuna anu akuti musadandaule sa dzina langa tamangane pakuti. Tima whistleblower. Mwambezeza? Ndikubva kodi. Nkhani izi ndizoti iweyo ngati uli ndi anthu ena amene amakukonda mmudzimo amatha kumakutsina khotwa ino. Inutu mukazungulira uko. Mukazungulira uko. Wina malowera mbali. Iya. Chabwino. Chifukwa choti zinthuzi zikuchitika. Zikuchitika ndithu. Pamene umadzamva kuti siya kumwa mkaka nyumbamo. Uko kubadwa ana uko. Nawo zwazifuna mikaka yomweyo. Kuntundako chifukwa choti onsewo amene amatiti atiye nawo. Ndi anthu oti amakhala kuona za nyumbamo. Amakhala kusuzumira iwe. Kusuzumira. Kodi uku kuli chano? Mkaka mbatata isideire. Kodi ndikakhale umwe. Hayi ndiye ifenso tiye nawo. Ine ndikhale umwe. Chabwino. Ndiye zinthu zimene zozo ngati uli mwamkazi. Kuti si utakuyika control pa nyumba pako, you are not in control of your family. Amene yangafusefuso ola bambo akabwera afusa pakati. Hayi. Ndati munacho. Maya watu ineyo. Akafusa wa? Kwa ineyo. Ndi mayi uchoti basi. Olopeza so mwina ati maujeniti. Akuza kupeza kajumbo. Mulibeza bwino. Ukangotaya. Si. Usafusa. Angoti bora maziteteza. Ama ndikonda. Kuma iwe namba kuti unaendi mkazi ujazona. Iwe ndiza kupweteka tu iwe. Akatera maliza? Ata baby ne zangu amene ujani mango cheza naye yetu. Palibe. Palibe. Akuziwa kuti nyumba muli wiki soja. Zambiri zikubwera. Tutumuka kunjaku masamalika zozori anandizolowera ine ndwacho ncho. Sikuti ndimtendere uwo. Sindendere? Hayi. Akungona mawa wedi? Pali chabwino mukwena kuti nzote satana ali pati. Kodi kuseri kwa klipi kwa analira atu hawa. Akufuna kuti na inside? Pali satana. Pali dzinkakakazi. Satana ali hapo. Akudikirira ne duzi. Ndiye ine mukwena kumvesa nkhani bwino kuti one even phone ya amayi wakuti ikafika ukoko. Anapereka ndani. Pamenepo ine apa sopano. Awachikwani bisentima njani. Ine ndikuona zokuti ase. Akapasule. Atafuna kuti mayi aturukedi akaone madaraja and mayi aturuke nyumbamo. Pena mayi akuoneka uchenjera kumayi. Ine kuti ndimafuna ndimvesese pamene papa. Kuti kodi mayankhidwe afone amayiwa ti ayike pati. Chifukwa mayi awo ndikuona ngati ojaira ndi chizolowezi mafoni amabwera. Alandira kwambiri mafoni wa. Ndio wafika potopa fazili zipangapo. Munthu iwa topa. Nayeso watopa nazo zimafoni. Uyi watopa nazo, mayi watopa nazo zinthu zakuziona ndi zinthu zikuchitika daily. Mafoni amangobwera daily. Amuna anu tukuno. Amuna anu kuno. Ndi nkhani ti makambidwe ndi mmene anatopa nazo. Kapena sopena. Komano chimene mafuna kuti sajokere pakamapanga apa koma ndine nabe. Kapena mwina ndi plan yache tu mayi. Atadiki andikuzi. Chimene chimachitika njoti ngati anazolowera. Ata nanenso nyumba amabwera otentha-tenthaso. Bwana akatuluka kupita uko maybe mmalowa kena. Ifoki izoda bwisa. Munthu sungadeke chonje. Iya, munako kanene kuti yayi. Ola amabwera. Chifukwa mamuna wako. Nde uzikusowera. Iya muna kusowa. Iya ndeu. Iya uzati. Foye ni ndio yopezekera. Mamuna ndamene akusowa. Mamuna akasowere kwani. Iya, itadika ndine. Iyi mfura muzindamiza pano mpaka ne batu. Amuna sakusowa. Mamuna okwatira kuti akuike nyumba ngatumene. Muli mbwerekete akuike nyumba azukukhazika mocho juzi yankha mafoni amene. Nyumba mwache mmene. Akwatire tu iwe mawo. Kuti atani nani? Kuti atani nani akadikwati? Alize nyumba yote. Ngani hii ndiona. Ngani ndiona. Yonena kuti ngati mayi yakudeka chonje. Watani. Wafasandishani. Waponda mwala. Iya, ifake pena tisuzana sona. Mtima umapweteka uko. Unless ngada kunduza zoti phone ija akadula, ayamba ma emotions ena. Koma ngati na ma emotion ala amene ajawo kuti wamva nkhani yache ngati imene koma ngati paenda boza. Ngarwazo. Paenda boza. Ndiye nkhani yenini. Ngati wandimvesesa bwino eneyo. Ndatenga kudeka kwa mayaja kuti azimaya ambiri ena panopa anayikidwa nyumba ndikukhazikidwa chonchicha si musaone ngati ndintendere si chinthu chabwino pena nzimaya zitakataka azipanga control pa khomo paja ukamapanga control pa khomo paja olo mamunayo amaziwanso kuti awaone sasewere nawo makuita zibambodira tutuna jakali museu sakhaso ndi manthaso iya zimazendera basi umazati uyuyu ndi kunyumba komwe kulibe control
kudabwa bambo ndi ku club kuno kuvina kabudula mpaka naoma inu umazere ono ndi kumene akuchokera chifukwa mzimayi ali ngati front office of the house chabwino zochitika za mayi zimachita kuonetsa ndi bambo omwe kuti bambo uku kwaka pakakhala ndi control akuchokera pa khomo kuti mafuso unali kuti tsopano nthawi iti mwachedwa sizande uya hayi nthawi mwachedwa ndi wako munthu yompange control mukuziwa kuti panopa timene tindi zokambirana kuti iwe ukubwera nthawi zino ai olozoti tinene zoti mukusukulu kwa mwana kufunika chakuti pakompano panachitika chakuti zichitika motani mzimayi wandiwonesa kuti control alibe iye ndi chida chokha domat pepani ngani ya lero funso lalikulu limene wabwera titaponya ma social media limotero kaklipika wabwera ti ndi bwino kumangokhala chifukwa choti mzimayi umapezeka zoti ukuziyalutsa point number 1 ena akuti kuteteza chako siku lakwika ndi pali nkhani ziwiri isi zimene kuyaluka atuma zichotsera ulemu kuyaluka pachako to bora uyaluke pachako atuma zichotsera ulemu ai uzichotsera ulemu ai ngati kufusa fuso paziko ngati nkhani ngati izi zayamba kubwera mbanja kumauzidwa amwe cha ulemu chilipo tamangani ukoko palibenso kusungira na ulemu tamangani wayamba kuucho sandu yoyo ehetu ndiye tamangani umene kumakaone tsetse kuchitira pamawa kodi inuwe mukumanthawa atiti yotamanga imu kuti nyani titamange tisatamange tamangani mukaone mene nkhani inali mayi amene kanyamuka sanyamuke anyamuke apite kuti nyamukane mayi mukaone ukoko mwauzidwa ndi Samaria wabwino Samaria wachikondi wakuuzana ukoko kuchitika zakuti bolani ndamu awo chabwino chifukwa inuye pomwe mulipa mukuona ngati ndi pamtendere palibe mtendere ati azimayi ambiri tulero ndikupe mphani dzukani mafona ambiri lero mumuimbire Serina mumuze chifukwa sikuti kwanuko nkhani isina ikambidwepo ayi zili mbwerekete nkhani ngati izizi ine ndakuuzani chinsitsi chimodzi chonati nyumba mosangokhala mwina asawa amakalipiridwa atu awa ndi achota akafunsa kukushata pulaso inuyo ngati mukukalipidwa pachione amuna anga chithunzi ndi ichi anthu akuona ndipena pa anthu akuti apa mukutuluka malo ngati apa munayi ndi mkazi wakuti makofi akuti bulaso ngati mwamuna amafika pamene popo ndiye kuti iyeyo akuza kuti ndi chilungamo mwamvesesa eti nkhani ine mkazi wako akakuyimiza tabwera ndati tayimani apa ndiye pashati apa pali bwanji ndamva kuti munali ndi Serina atu ati tinadusa na mwangozi ndi aujeni nyumbamo nsanamira wa banja pena umabwera ndi control ya mayi nyumbamo ndi makiyo endemo question and answer exactly apa patani apa panake ngati anthu simukufunsana zinthu nyumbamo umafusana mafunso funsana ne mafunso nyumbamo mafunso ndi afusidwe pasiko pa nezofunikirazo mukayamba kufunsana mafunso ndiye kuti mawa zinthu muchitira limodzi zinthu zimayendera limodzi business mupangira limodzi ngati wasiya kukufunsani mafunso ziwati apa palibe na ngati mkazi yatizuzana zoona tiuzane chilungamo ndimafuna nsanene koma nene ngati mayi angokhala phi wasiya kufusa fuso ndiye kuti amene yuyu wapita watuluka nyumbamo wakutulukani bambo ndi amayi ena amata kukutulukani atapeza ena amata kungokutulukani kaye zimachitika ayi sizingatheka zinzotheka 100% ungokutuluka basi ayi kodi inu ndi munthu wamayi Serina inu ndi munthu wamayi iyu ngangontuluka munthu basi zimatheka 100% kungonditopera te sindimuyakula ena veti mangokutoperani zimatha kutheka amangotopa munthu wamayi zimachitika kuti ine atiti aja sizingatheka wafikapo ndikuwana akhale chiti ndingoasiya sumuyankhula zimatheka momwe mufuna mtsisa ayimbe mafona pazimayi akuzana azimayi inuyo pano pa ndati mafona osalero pasapezeke mbambo ayimbe iya azibambo mibe famapezedwa atu ndinu iwe mwapezedwa kuyenda ndinu nkhani yeniyeni imene ili pano lero ndiyeti azimayi titamange tisatamange mukwena kuthamanga mupite apa mumfunse munthu iwe ndiye wati koma iti mmenyesa anthu ena tikuvuta akera azibambo inu mapeza kuti kankazi kanu kali ngati ine pano kawani chimunthu chimene mukamanganacho chibwezicho chipauda cholinga ndiyendesa mfunse mafunso ndikamfunsa mafunso pwa wanditibula mufuna cha nkhani ili apa Serina musathawe iya sikutathawa inuyo chimene mufuna mwatumire azimayi kuti apite uku akamenyedweko umenyedwa ndi ukubatu iya anthu amamenyatu kulibe anthu kuno amamenyatu munthu amene akuziwa kuti zoonadi mamuna ndi wamwini wace amapereka ulemu azimayi achati anthu amamenyatu titi Serina kuti wabwa kuzafusa za mamuna ako wandipeza kuno makofi
Simunamve mwangazi meza? Ndiye kuti control mulibe. Ndiye control yako kwa mwa kula piteleo. Au guys. Basi ndikapume tibweti yake mafu. Serina. Basi na mvatu. Kumanyamuka pompo. Gia. Amwene. Chifukwa kawiri. Una abwera zilira basi. Amena akupanga zinthu izizi ndi anthu okhulupirika kwambiri makomo. Tije nyonyomiri. Kudabwa timasharubu choncha dalawo alikwenda paka usadandaule. Kaule. Akatazinyo mama kwala. Ukuchikuchi kukwalowera. Sabwino. Wagula ka bread gacha kubweresa. Tukuzoto. Ali kati sikulo sero anali kwa bwino. Kunyumba kumwasiya ntendere. Kumwe mukuyendako. Kalanso nolemekezeka. Maoneka Manimvezeza. Umalongola kwa pisa ntendere ndi ulemerero. Ulemu zimayenda limodzi. Chifukwa choti wewe one ngati uzali kunyumba kumkazi akudya bwino. Mkazi chiti chonse wansira. Iwe chimene ukukanika kuti mai uyu mpange mpawo nyumba nayenza take ndi chifukwa nja iwe ukufuna kumasewera kunjako. Mesati akaenda akakumana ndi Ai. Amina azakuyenera kumana ndi koma tumatitu akamakusakanisakani akamakufusanifusana alibe ulemu akamakufusanifusana akamakusakanisakani ndi wapakama iyayi ndikunenetsa pano Serina mkazi wako wa nyumba ndiye kayo amene amatha kukufunza mafunso azifunza mafunso mkazi wa mbanja ndiye kayo ati amunanu amukamapanda kuwafunsa mafunso akumafunsa mafunso kuzibwezi ika chibwezi nechizikamfunsa funso kuti iwe uja nina basi sorry tende kambe muopa mulungu mafunso mukufunsidwa kuti inu ngati ada simukufunsidwa mafunso kunyumba akazana anakutulukani kodi iwe December ndazija akazi amatuluka paziko pa ndingaza kakutuluka ife nazo latima ndikati zilongolola nyumbani iyayi iziko to iziko to B chala kuika dabwera kuna ditira khana amuna ngatu inu chichokeni simunasiye chete zaenda bwanji dziko lomweri mukuyenda kudziwa kuti pepana zimayi pepani apa ningoyankhula iya basi singa kamera ibwere apa iya sunga mauka iya ndingoyankhula kwa makweza zabwino bwino zabwino bwino okay kunjako kuli gulu ndithu gulu lokazikika lovomerezeka ndi mabungwe gulu ndithu limene loti iwowo ntchito yawo ndiyoponyerana zithunzi za azimuna anu koma mwamuona diti lero mwamuona diti ndiye isisi amuna okha ndiyo wemwe azikusaiza ndiye apapa mukuona magayizi amene angamvaire diti mwaona akazakewa mukuona zikugwirizana sakukhalana cholinga changa ndikunena kuti tsegukani think kuli gulu la atsikana la azimayi iwo pa town pano amangofuna kuti kale target makhala ndi awa amunawa kuti ine target yanga ni mkazi yes koma na date la lero tuzuzana zona pano mpaka nema kunja kwada ana agona azimayi kumakhala target tukufunsiridwa ndife azibambo ata azibambo makhala zona tinkasa abeja ningomvaira ndi musiya azimayi sonawo pansiku ano akumachita kuti mamuna amene uzayo ndithumanzi ndi musiya zikumachitika zimene chifukwa azimayi panopa you are empowered basi tikapumeka ndifati yankhe mafoni awa ine ni manena chilungamo inde ndikudziwani moopa mulungu ndikoti za break muda nazo tifati bwereso tu titakupita ku break tibweraso koma anthu amvesese apapa ambatu mva mbwerezeso kuti amuna anuwa akufunidwa kunjako inu ali mafoni mwa anthu ndini muzafunze mafunso nyumbamo muzafunsa chifukwa chati mukumwa mkaka inu oho tikamwa mazi hamuna anuwo ali mafoni mwa anthu ndi chimanga cha ena haja chimanga chanu Serina ndikuva anthu amachita unati ndiye kuti mabwana tina tachichepere ngati fountain chonchi amachita ndapeza kachimanga kanga atukawo kapena ndikwangu kajira mano awo akumakutira timu ya azimayi nditi uchaka masekerera pakane mapati I'm taking it. I'm taking. Atikana kwatira ndikuti ali disposable. And I'm happy. Andovala zibewa zindife organiza bwino kwambiri. And you are happy. Iwe. Iwe kuona ngati mene ndi zingangobwera zimene so. Mundu oti suli happy. Ndiye kuti wina nandu zati time na apa diti. Mukupita pakanema tutembenukana. Tutembenukana bale inu paziko pano mukati imilira kumeneko. Mwatani kodi chapino. Mami. Inde kapa ziko pano. Ndiye asanifunze mafunzo.
mukuchokera sokufutsidwa bafuso aya chabu oho tikapumulire tiponyanso clip ija kuti mwina mwangotipeza kumene muone clip imene tikutenga pankhani zimene tikukambirana tsiku la lero. Ndiwerenga mamessage pa Facebook ndione kuti maganizo anu mukuti bwanji, komanso pa phone posa chedwa apa mutiimbire timbe maganizo anu. Tione clip tibweranso. Hello? Hello, ngiyakhonda kazawa George? Ndino mene. Ndo kanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda ino kuti ndikuze munani. Kudala. Ndawo na ndi chikunyeza mwa kwali remote. Oh, nde mugwemba uri nenta? Usasa bali kukuza. Ndikudabo kuti mundimbe ne kuti ntana. Ndona ufuna kukuza kuti munani ali kuchibwenzi bakuba. Ataya talking. Oh, ndeno zukuwawani kapena ndumwina nala chibwenzano akale. Si choncho. Kuli mwina apeza wina, inu muli kutere, zikutere. Nangancha? Sasa zinene koma mkhaso kuti amayi mulibe babwino. Iye mulibe babwino ndinuwe tifomfua mbwetse mapokoso nyumba mwanga. Iye musiye naende. Akamaliza kuenda kwake amabwera ali pakhombo pano. Si choncho. Chili chonse pakhombo pano akupanga. Ndene ndandolecha azipanga zomwe akupangazo. Namvundura mazeni yeni. Zazi. Hello? Hello, ngiyakhonda kazawa George? Ndino mene. Ndo kanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda ino kuti ndikuze munani. Kudala. Ndawo na ndi chikunyeza mwa kwali remote. Oh, nde mugwemba uri nenta? Usasa bali kukuza. Ndikudabo kuti mundimbe ne kuti ntana. Ndona ufuna kukuza kuti munani ali kuchibwenzi bakuba. Ataya talking. Oh, ndeno zukuwawani kapena ndumwina nala chibwenzano akale. Si choncho. Kuli mwina apeza wina, inu muli kutere, zikutere. Nangancha? Sasa zinene koma mkhaso kuti amayi mulibe babwino. Iye mulibe babwino ndinuwe tifomfua mbwetse mapokoso nyumba mwanga. Iye musiye naende. Akamaliza kuenda kwake amabwera ali pakhombo pano. Si choncho. Chili chonse pakhombo pano akupanga. Ndene ndandolecha azipanga zomwe akupangazo. Namvundura mazeni yeni. Zazi. Hello? Hello, ngiyakhonda kazawa George? Ndino mene. Ndo kanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda ino kuti ndikuze munani. Kudala. Ndawo na ndi chikunyeza mwa kwali remote. Oh, nde mugwemba uri nenta? Usasa bali kukuza. Ndikudabo kuti mundimbe ne kuti ntana. Ndona ufuna kukuza kuti munani ali kuchibwenzi bakuba. Ataya talking. Kupitiriza program ya zikuchitika clip ndimene timabwereza kutengera kuti ena mwina mwangotipeza kumene simunaone kuti nkhani yake ndi yotani, koma nkhani imene tikukambirana ndi imene. Ndikhale ndikuwerenga ma comments kudzera pa Facebook. Facebook machita mwayi tayika ka program pajatu kwanema mmanja, koma apa tili pa Facebook ayi pang'ono mavuto eno kanema mmanja posa chedwa pati khanso tikubwerera kumene kwanema mmanja, koma pa tili ku Facebook kuno. Chabwino timve maganizo anu kuti mukuti bwanji. Phone mukhozanso kutimbira namba ndimene ili pansiyo kuti timve kuti mukuti bwanji. Tili mozi Timozi mbali. tima otsika Ayi.
nyumba muchitika zambiri kwambiri zonadi chabwino ati abaya timabwera ndi nkhani zobaya kumene panopa zochitikazo ndiye timabwera nazo mpulogalamu imene yazikuchitika chabwino ndikhala ndikuwerenga makoments kuti kudikirira mafoni akuti ndine Finest Chikwanje ati ukafunsa zamanetwork abezi uthawa sozi makoments zija ndizisakasaka akuti ukafunsa chomwe umalandira ndi mkwiyo ukali kapena kumenyedwa kumene ndenzimayi umangokhala chete osafunsa zimafika pamenepo ati amakutibula pene iye amamenya unifunsa ngati ndani kufunsa abale mukubwera mochedwa munali kuti makofi zaboza nthawi kumenyedwa zinthu nditi zinayamba kale anadzirekerera unazona gali wakuomeka pa cheni weka okay chabwino awandi Pauline Michelle akuti ndipo azipanga asananga munthu ungakwanise kumusatira bambo kuchibwenzi atataka kumenyeko kumangotuluka basi akutero awandi Ali Kanyoza akuti titulukeni nthawi yabwino tipange zina ino mesa mwatuluka kale mufuna mwakambe kuti chiyani pa dziko pano awandi ati Amike Yohane akuti mkaziyo siolakwa network autawa atiti mukandona kuti network yapita muziyamba kulankhula atiti mwayankha mozibakira ankazi ndi wanzeru akuti Deborah Florence akuti ndipo manyumbamo muli zinthu muli trash mumachema muli drama madrama king madrama queen ndi madrama queen banja langofika ungosanduka ngati sewero kwambiri alesa ungopanga zake zosakhala bwino ngani yosayenda chabwino ndikhale ndikuwerenga makoments kupitiriza pa Facebook mulembe dzina lanu kumene mukulembera komanso maganizo anu Deborah awada Emile Sambakusi akuti ine ndingamukunthe arazi munawa akutero so didi nkhani Selina pepa ndiyankhula motere manyumbamo mabanjamo anthu pokwatirana apa I think ndi anthu anango kwatirana chifukwa choti uyu akandisamala uyu akandipatsa zimene ndikufuna akandigulira foni akandigulira galimoto and then ukafika mbanja moja ndi ukaona kuti chipwirikiti mundu amene ukhala naye zosiyana ndi uja muhopera it's not what I was matengana uja zosiyana zasiyana zinthu mwanimvesesa ndiye choncho umaona kuti control munthu ndi ukanika kumpanga control chifukwa wani munthu sumandziwa unimvesesa chabwino do you claim to know each other muli kuchali chiwuja idziwa nani Serena mtu wako kamudziwa pa chibwenzi ndi kumafunsana zinthu having fruitful discussions over across the table bwino umatakunza ta zisamafika kuti amatero akulugawa chifukwa panopa Serena pali yena nyumbamo amalimba mtima ndikunena kuti adatu amakwiya akangundi sulana ndimenya chimbama kunsana ara anachizorowera chimama munazorowezana kutama kutibula ndi mmene mmayankhulirana mwamuna azichita kuza kuti guys this is 10 o'clock my wife is waiting for me andifusa noza tukafusidwa ndisachedwe ndinyamuke ndipewe zofusidwa kulemekeza zinthu koma ndikafika nthawi yonse bora ali moyo bora yankani foni mai telefoni yakubwera ngati palibe ndita kupirikiza kwa ndifuna ndiwerenge pa Facebook yes akuti answer suluti adi kufunsako zimatopesa koma kumufusa umampasa matama iya kungowatuluka kumene ati manyumbamo hello chabwino mwina tili ndikavuto pang'ono tiyambeta kuonza makina athu kuti tikwanitse kuyankha mafoni timve kuti maganizo anu ndotani kunso tikuwerenga pa Facebook tibweranso
Hello? Hello, ndinakhonda kazawa George. Ndinamene. Ndokanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda imba kuti ndikuuzeni za amunani. Kutala. Ndaona ndi chikondi chawo iwalo kwali limodzi. Oh, ndemugwemba kuti nenta? Kusasa kwali kukukuuzani. Ndikudabwa kuti mundimbe ine kuti ntani. Ndakufuna kukukuuzani kuti amunani ali kuti bwenzi pakuba akayatoki. Oh, ndenu zukuwawani kapena ndi mwina anali achibwenzano akale. Si choncho. Kuli mwina apeza wina, inu mulikutere, zikutere. Nanganja? Sasa zimenezo koma mkhaso kuti amayi mulibe babwino. Iye mulibe babwino ndinuwe tifomfuwa mbwetse mapokoso nyumba mwanga. Iye musiye nayende. Akamaliza kuyenda kwakeyo amabwera ati pakhomo pano. Si choncho. Chilichonse pakhomo pano akupanga. Ndene ndandolecha azipanga zomwe akupangazo. Namvundura mazeni eni. Zazi. Hello? Hello? Hello, ndinakhonda kazawa George. Ndinamene. Ndokanda? Hey, my name is not important on this scenario. Komanda imba kuti ndikuuzeni za amunani. Kutala. Ndaona ndi chikondi chawo iwalo kwali limodzi. Oh, ndemugwemba kuti nenta? Kusasa kwali kukukuuzani. Ndikudabwa kuti mundimbe ine kuti ntani. Ndakufuna kukukuuzani kuti amunani ali kuti bwenzi pakuba akayatoki. Oh, ndenu zukuwawani kapena ndi mwina anali achibwenzano akale. Si choncho. Kuli mwina apeza wina, inu mulikutere, zikutere. Nanganja? Sasa zimenezo koma mkhaso kuti amayi mulibe babwino. Iye mulibe babwino ndinuwe tifomfuwa mbwetse mapokoso nyumba mwanga. Iye musiye nayende. Akamaliza kuyenda kwakeyo amabwera ati pakhomo pano. Si choncho. Chilichonse pakhomo pano akupanga. Ndene ndandolecha azipanga zomwe akupangazo. Namvundura mazeni eni. Zazi. Hello? Hello, ndinakhonda kazawa George. Ndinamene. Ndokanda? Hey, my name is not important. gwire makina athu kuti tikwanitse kulankhula nanu pa foni koma zikuoneka zativuta ndetibweranso nayo topic tsiku lina poti timakilipi koma sunga timafuna timve maganizo awo ina alese pano tingopitiriza ndi Facebook ma network avuta chabwino awa ndi alinda nkhoma kuti zikatero timati watopa nazo kuli bwino kumangomwa tea koma amayiwa ayiwala kuti kuli matenda zomwe akatenga abambo zimakhala mavuto awonse mayipakanija sopano awa ndi akamwana kumangochi akuti I'm watching from Kamwana village Malawi mangochi Malombe and with my friends with my brother from South Africa in Limpopo. Beautiful. Polokwane kona ngeza chuluka but introduction yakaka Polokwane kunja Ari she's a very good friend of mine. Kani janaona ngati sigwiza ntopic ene kuzileka awandia Emmanuel Chanuka kuti mayiwa ndo upeza mtima ufunika adzagwire okha zona ena ndavundula mazi eni Patrick Kafatia real akuti DT akulankhula mfundo zabwino ati mulankhula mfundo zabwino chonchobe ati you have come up with well explained points sekomo akutela ati akumveserani moto kuti bu akuyira ndi chimoto kwa ulemwano awanda Deborah akuti zakumva kupereketsa moto bolani ukagwire wekha kupanga chisankho ukagwira wekha ndipo napera comment inake ndithawa amanena kuti kodi ndo ukakagwira urani udwale munthu uthese banja lokhale single anafunsa choncho ndipo tayankhe ndi chabwino ma comments anu azipitira kubwera kuti kupitiza I think nthawi tasaso ndiyo chepa atiti munkhani yalero muli anthu atatu uyu wapitayi waonedwa ndinza chali kumene kuti ngwaphatikiza akhale a munthu mmodzi wakuchibwezi ndinza chiwoyipaka chibwezizi bamboyi ndepali awo imba foni ndepali mayi athu amene akumati ali bwinobwino hoping kuti adadi acho kapita kuntchito kapita kuti andipeza akaweruka osewa atatu wandikupasa nthawi kuti mwalankhule osewa Serena pali
chimene manena choti you need to understand kuti munthu uyuyu anthu munakumana kawiri mabanja athuwa makhala Nkhoswe chani komano situation ngati iyi ndikunena kuti don't waste time do not go kwa Nkhoswe anthu wamva chifukwa ife azibambofe tani yanganika usamayangane phone yako ndio dula tukuziwa kupanga za Facebook zatandaule ziwerenga maganizo anthu mfamu neno kuti chani azibamba ambiri kunjako vuto ulimene tikumakhala nalo ifeyo ndiloti positioning ya mai mbanja kapenda pa chibwenzi siti kumayikwanitsa bwinobwino why ndikunena chonchi mkazi wanu inuyo ngati mwaloladi kuti mkazi uyuyu is a responsible wife akuyenera kuti azitengapo gawo pokupangani challenge pa zinthu ziwiri zitatu simunavale bwino bambo bwererani msatuluke inu tusimutuluka tatiyeno mukavaleso komanso ndaonazo kuti mchukwa mwatenga ndalama zambiri ndisachani kuti sachani ndalamazi mkazi afike pamene mukuiwala kuti tili ndi project uku kufunika zakuti ukufunika zakuti ndalama zimati mukatenga mukagula chani basa ra zingokhala zingodikaliya zimene apanga dadizo ndi zomwezo Serena zinthu zikulakwikapo kapo chifukwa choti one tikumachotsera ulemu azimayi kaya bwana ngulira zakudya akudya sagwiraso ntchito komwe ndizona akudya ngabakapa khopo akudya nyama akudya chithu koma ona kunjako amaona nonse amaona banja lijana bwino ndiye kunyumba kwa kamakhala akudya ndiye kunuka matamuna wako tani mbamba amapezeka nditi ana itu apo teno tasetini ndikunena zimambo ina akulu ama udindo wao ena mmasukulu mu abambo ndi ama udindo wao akulu ati mablessa anthu ozo wakudalisa afuna pikisane ndi mulungu pasiko pano sindi unyoza mundi zifukwa zanu koma ndikunena ulemu wapa khomopa pikiri pasiko pa maninde sesa ndaya mkhulatu ameneyo uyu tijena uyu chifukwa anthu ngati afika poimbira akazawo awa ndiye kuti zona iwe anakupeza kawiri katatu ndi bambo ako tako munthu swangango kusuzumira lero ndi lero zona nsikana wabwinobwino nsikana wophunzira ndikumafika pona kuti ine sindingaende ndi nyamata wansinkhu wanga ndofuna madoda zikuchitika kunjalo azuchitika ati mataipi nsikana wabwinobwino amatulutsa maonena kuti ine pamene ndili panopa I feel like getting pregnant iyi ndatengera mimba atu amene amene chenda tengera amene mimba nditenga mwana awo ndibereka ine pa dziko pano ina anabereka kale ati kunchalirira kukana anyamata nsinkhu wanu kuma kumafuna abambo awo anyamata awo ndikumuyankhulabe atsikana ena kulimba mtima zaka 5 ukuchotsa mimba ukumwa ma emergency pill kwa zaka 5 zaka 5 zimenezo zikatha zona ufuna kudzakumbana ndi mamuna wabwino woti ukhale naye pabanja umpeza kuti ati azakhuzumuke uwashashalikira ziko lapasi pano ugwalowera ifezo makolo tiziona atsikana amene akufuna kukwatana ndi ana athu anyamata kuti kodi uyu ndiye uyu anaenda bwanji kodi uyu ni nani uyu tizitha kukana atsikana panopa akutana ndi azibambowa ndi kudzabwerera kwati ana amalizire mwana wanuyo mwanipesesa chabwito kubini tu ndikwana mwana wana akujeza mbini mwana wana apitirize kosala sopano mwanipesesa inde naka ndikunena chirunga pepane ngati ndabudula memo koma ine ndikunena chirunga lero ba yayi tadiyo kai so budula memo zomsazinene pano mukanazinena kumayambira kwa program chifati yambira program iyi mungo budula memo yose yana siyana dalumano apa daluma chibwana ono ke dazot Serena mukaona sindichula masukulu wayi inde koma kuli atsikana okongola kudaboti nsikana uyuyu business yake itimina akupanga chani ma taking order zakati inde Serena
kumuona nsikana uyu kuti yokhola ako ningagule ichi mbambo uyu wasiya kupereka business kwa akazi ake wasiya kusamala pa khomo hayi wazati iya kumu akhonza siya nyama kodi ndizokudya zokha wasiya ati siyakumwati maiwa sugar momo kuma business ampasa mwana wa ku school uja ujuwe wanyowani ndi akutanga ka sweet 60 ndikameneka kutakataka chabwino ndi adada mora also ufuna chani usapange chibwezi wako ndineyo wiki ya mawa ndikupita Tanzania tipite limozi mwanimvesesa inde nanga kuzichosera ulemu azibamba atakukonda kwambiri pepani zoti akakana koso kadzikula kadzafuna wachi pamenepo ehetu ndiye kakanena ndi mumabaya makomo ndi ma heart break osazwika kochokera mayamba ndi zibwezi ndi masayichiki ukoro baso mangu ya ndwi mwada boti kabweka chibwenzi kanu kanja kamene makapatsa business kacha kapidwa nda titi ndio kumabwera okwiya mundu wamai wayamba kukugwedeza ne bambo kulisi wapambesesa ndakumfana kwambiri ndiye nkhani tikuoneka ngati tikucheza koma ndikufuna anthu lero the funnel of ideas tiponya nzeru zambiri kwambiri wotola chake atole chake muziponya benda hoyata iyayi msadanda utili pano kuplantira kuno kwazizira kwambiri tizipita kuti mfama kuti chani kuno ku studio kuno kumibao kuno timamwati wankaka ife tini mablanketi kwatu tuko iyayi tipitabe kumakonda ntchito ndayankhula tena ndayankhula asikana acheti asikana mwayankhula musataye nthawi yanu akundikonda akazake amamulirisa akwawosagwirizana nawo ni mkazi wa mwano bora inu angelo iweyo iniyo ndi angelo from the garden of wabwino kwambiri straight from heaven iweyo atenazo tikuona akusiyana chifukwa zonsezi zimabala zipatso kwambiri kaya iweto bana wesu nanga uzati kutopa nawo chapa iwenzo utenga dungu linyi nanga mundu ngati wamusiya mundu akanaye zaka 5 10 iwe walerowe zaka 5 ndiye wabwino kwambiri ukungobudula ukuchotsa kena kwati azapezeka uje kanyamata ndiye kumene kokono wapita uli chidebe makwa bwaji ndi chidebe tu chidebe chakuti choti kumenya pansana tu bebe tukudi dudu ndatenga yokufa kale mwanimvesesa ndiye ndikupita kwa mayiwo awa ati amayi atiya wawa tiyo imwani koma ngati mulibe control pali nkhani ziwiri tizi tingakuletseni tiyo mwani ndi wamunanu makapu 20 nyumbamo koma ngati control mulibe pamunanu pali zinthu ziwiri kapena inuyo mwapeza wina mwatuluka amuna anu aja mwatopa nawo munthu sumangotopa ndi munthu usanaganize zina iyayi okhawa ndotsutsa hayi tikangana iwe ndine ino nditikangana imeli kai topic I think tikamaliza topic iyi ndiyambe yayi iya chichimechira chiyenje Serina munthu ungangontuluka basi zimateka kungontuluka basi kwambiri che wontulukiranji wontulukirani uyu jontulukira simukuchona waziona zimene ndiye iwo waganiza chani kuti chani ndiye wangontuluka waima kodi uyu pamene akumatipa basi mukufuna anthu azingokhala chonchi inu ndi amene azimaja amene umamva kuti anagwira ndi garden boy tu ndi amene wawa kudaba mai wabwino bwino mai woyera bwino mai wagogoda ya chonchi koma iyi kumayambiriro kuti kodi mai ampinda ndamene akulowa humu mula akabwato ndamene akujatuzi zimene kunenazi ndi zinthu zene zikuchitika chawiro chifukwa choti munangoganiza chiganizo chenena kuti mamuna ndi mtuluke ndingoyima apa basi ungoyima munthu mwina tapange chonchi mabanja amene akuchuluka masiku ano didi ndakonda mbali imene walowera tikhazikikeko fandi zimene zikuchulukira akuchulukira mabanja okuti bora tikumane bora kumene wapitako ali moyo bora anachewa ali moyo kukamudera andipeza kabwera kuta chakale kapanga kuta chakale alesa kupanga zache mbanja ndendizizira basi sikupanga zake mbanja koma kusafuna kuyankhulidwa kusafuna kuuzidwa nzako akati akuyankhule iwe ndikumachitenga kuti unduza ndi kupanga zake kutunanga sikupanga zake ayi munthu mnyumba umene kumamva chimene nzako ayankhula wanimvesesa ndiye nzako uja kakudzudzula amwene Selina apa pasuti simunapange bwinotu nzako kakuyankhula bombo reaction yako
izikhala yenota ndi nzanga wandiyankhula ngati wandifunza kuti kunsewu kuna ndani musathamangire kunena kuti uchule munthu amene wakuuzayo apo bi nyumba muno sitigona ukamuzi wa utani itu amatero koma kaona pa foni pa munthu chana zinanga sinditani sindichula manembezeza ndiye mzano akakuuzani inu musathamangire kumenya matebulo kunati iyayi one nyumbangu ndi mmene inuyo mukumalota maloto akulu amoyo wanu this is the place where you are dreaming for bigger opportunities chifukwa choti mayi wakuuzani simukufuna kuamvera kumano mayi uyuyu ndidakali pa mayi ndi mayi mmodzi woti adzanong'oneza bondo yes chifukwa choti one inuyo azimayi mumanena kuti kufunsa ndikulakwika kapena kutuluka nyumba ukamfunsa mkazi uja ndikulakwika ndinuyo chifukwa mumaona ngati mukatuluka kunjako it's you against mpingo, it's you against the society. Anthu anena kuti chani anena kuti at the end of the day banja lindilano ngati mukukanika kupanga pane obiti gari moto yanu imene yasokonekera kapena chiri chonse bolo mpando kagwedera tengani Somali ndi Hamala komani bombo maso gwedera zinthu zingati mukukanika noka kukonza nyumba amene mumunoka inuyo mawa chimene chizabwereza kukumana naso ndinu mo akachitokosola uku akubwereserani chifukwa ndi mwaizo ngati amuna anuwa akupita kukabereka mwana kunjako mudzalira mwanayo ndinu nomwe palibe vuto ndikunena ndikutanira ndi mwayi mwamuna wanuyo kubwera ndi mwana kunjako ena abwera ndi matenda kapena kufa kumene muzipitiza masentence mwachangu chati kumangula zinthu zomveka iyayi kumangula zinthu zodabwisa ndikumayika makoma osazuka ndi mwayi kubwera ndi mwana chifukwa mwanayo muzalera koma matenda mungarere zimene ndikunenazo nkhani ite ndilongosole bwinobwino iye ndawi yata iye ndiyankhule ndifuna ndiwe mbali zonse chifukwa ena atsikana ndagwira m'masukulu moka oti tumayamba za asikana mwapita kwawo woyimba foni abamboso makamba nawo amayi mwasanidaniso anthu onsewa tu mvoma yangu enda anthu onsewa amagwira wa mpingo jana watha watu wa mpingo ndatizabu yasonkhani ndi iya watha wa mpingo ndifuna ndimweza zonse zikuchitika mpingo mu mpingo kwambiri zikuchitika nkhani ngati muzideka muzingu wapempherera iya kupemphera iya mulowe fasting mayi mwakuti palibe zimene zozomamva tulukani nyumba mukafunse munthu akujira ni kodi bwatani kodi mkwatu mazimayi kuti azituluka azikafunsa basi kati kumafunsa ndabwera ine ndabwera ndimfunso paziko pano ati amuna anga akukukondani kwa inu inu ndiyo ukondedwa kwambiri inu mukondedwa ndi amuna anga ndimangofuna tumuzezo ine kunyumba kwandi kumati ngati mukufuna kupitiriza inuyo kunoko inuyo siku lina mudzalira chifukwa mwamuna yakuchokera kuti akuchokera uko ndikumanditulutsa kunyumba kuti ndine inuyo ukondedwani kondedwani naopwe kozapita ndi ndewayi kodi zandewu iyayi ndimona ngati lupa chiyambi mukamba sandewu kosapita ndi ndewu mukangoyankhula mmene ndayankhuliramo mwamaliza mwati ukondedwa kwambiri ndinu anzathu abale inu ndinooneka bwino tu zikomo inu ndiye bwino inu yokhalani bwino kumwena kuti muziweti bambo wakuchokera pakuti amasita zovala osita ndi nani ndosita ndine ochapa ndi nani kodi ndineyo chili chonse chimene akukuuzani kapena ndine woyipa wonyasa ndizoona komanso akhalane zaka izi khulupirirani inuyo mukhulupirira abwino ndinu mukalowa kumwamba inuyo chabwino basi tukadi ati mwandimvesesa ndabatu sindikuti pakhale mapokoso nkhondo ayi chabwino basi tu mwakhutisidwa yatiti msapitize kuyankhula sindipitiriza ayi kuyankhula koma ya komano mawu anga omaliza mayoga ine tudadziwa totopi yudivura naye mawu omaliza etieni apite kwa azimayi onse lero naye mwa azimayi tenaona azimayi nthawi ndi yomweyi ndi Yesu yekha amene atadzabwerenso kachiwiri ngati ni mukuona kuti muzabwera moyo winanso wachiwiri mbanjamo ndiye inuyo mukudzinamiza banja ndimene lolo mamuna munasankha nokha munalowa mbanja nokha palibenso kuti muzabwera kachiwiri mbanjamo inuyo haleluya control
if you are not in control of your family, no one will do it for you. Ndinunoka pangani zinthu zindi manjano. Mfuse ni mafuso uyongwanu. Ngati mukukanika kuwafunsa mafunsa amuna anu. Akafusa ndani. Pali benso ndire muziwe kuti pali wina amene akuwafunsa mafunso. Paga makafusidwa kuna wachedwa fanjani. Yes. Iwe tuzoma chedwa kuna hai. Unanena urundi imbira suna imbre. Wanimvesesa. Iwe ulipwi kunyumba sofusa mafuso. Iwe basi ungotembenuka gudu. Mafuso fusani situ tumizimenyana hai. Mama ti nchombo kuonekera ukumakuta ti. Zachibwana hai. Muziganiza maya ziganiza nyumba mwakazika nyumba mene mumberekana muzichitika kiwa ndeye nyumba kufunzana walipo wafa question and answer kufunzana ndi kwabwino ndi wanu muthuyu ngarama kuopseza anika amatani zimachitika iwo makana koma zimachitika bala pamene amamenya kwa mapeto kwangani ndi nene chonji ulupanjapo bangu akabwera ngali moto chomasuzumira nditu chifukwa kumasuzumira Mujani kali moto. Kodi mufuna anthu adani? Kumasuzumira ngali moto mukumaona iyayi mpando anaupinda chonchi kwa ndani. Kumaona umachita kuona ta amena mgali moto mukunukira zimapefe. Umaona mpando mina upinda panakhala ka ujene hapo. Kina kaje kadali chonchi. Kafupi fupi. Umaona yena atsika na mai wala kugoda pasi. Timaneozi. Umeza timaneozi takwera mmene. Maneozi takwera pamoja. Kodi mfamo ndi aliro ndi budula memo. Mfamo yambise de uma komo. Pepani. Kodi azimati mpando azira? Azuona mpando mire. Yai. Ndangu bire. Wazuko ikamuko ndinga mfundo. Ungodinda hapo ndi ujeri kugwira mufa. Ndikuika pampando. Ndinda pampando bukade wezo kweza mutu. Mipando yose. Musakwele mutu. Akale mweka. Ndatokoza Selina. Ndinkani oti tacheza. Kodi nzeru mwinazo mmango panga da. Inetu ndinoganiza kwambiri. Maganiza bwino kwa basi koma nzeru pena mmango panga da. Kuti mutivute kulera. Etu. Inetu ndimayimirira anthu akumsewu. Uyu ujeni Mkristu ine amene sana bwino. Uyu ndamene watawo. Acha bwino. Okay. Tathokoza titi. Ine nathokoza kwambiri. Nani mene ikoma ngakhala watawa Mkristu tizabwera nayenso. Paka ini mbali yacho tiafotokoza. Chifukwa timafuna timve maganizo maka anthu kunyumbako. Kwambiri. Program timabweresa pa program chifukwa choti anthu aphunzirepo ziwiri zitatu. Lero zangotivuta. Chifukwa moyo udu Selina. Ngati tinatapanga chisankho choti tikupita kubanja kapena kulowa mbanja. Ndi palibe nthawi ina imene tizabwererenso kuti ndizabwerera form 4 ndisaka mkazi wina iwe upita kusogolo zingovuta pano maganizidwa amasiku ano kati kuganiza motani zimangovuta malede ndilede tumingo komano mukena ngoziwanso kuti kunjaku kwa ipa kuli ana amene akufuna azimuna anu alina mafoni ali momo ena alina akusaka manambala awo ziko mkompetizi pitatu ule mwana ziko mkompeta tokoza atiti ndikulupe akuti chibwerere munthu wangayi sana ankrezi mzosa kabwino ndi munthu wabwino kwambiri singatukwa nini kuna nkhuloza bwino chiyapita mwabire kwa program pakana kumapeto ndikuziwa kuti wabudula mimemo yochuluka kodi memo umakhala ndi ujeni muma memorization wabudula memo wagulu wochuluka koma bendi mmene timachitira pa zikuchitika fati makamba nkhani zimene zikuchitika timabwera ndi zisanzo za zimene zikuchitika ndi chifukwa chake program yetu imachula kuti zikuchitika tizipitawa ndi atiti kukambapo mfundo zimene ndikukhulupirira tiyayi kumeneko zabaya watola chake watola ma program ife tipatha kusiyana mukukambira nabe kwa 2 hours ife takagona takagona Chawiro pa makina pa FCC komanso pa kamera tinayi ndi wonderful chaipa kuthamanga nyamata kuonetsetsa kuti zonse zikhale bwino olemba komanso kupanga direct tima clip timene timatenga monkhani zimene timakambirana program imene yazikuchitika ndi Marvin Hanke mai amene ali pa mtambasale amene akuti wafika kubanja ndetu uko wakhalitsako sakufuna kututumuka ayi simungamnamize za amuna acha akuti kaya bora abwerako kumene apitako amene ndi tisi chinombo wafika nalo banja pakuti basi wangolisiya pakati tanga nchabwino ine ndi Selina Dumbula kwathu kumaka kutokoza ndimakhala pamenepo kutsatira ma program athu osiyana pitizani kuona ma program ena otsatira tapita